Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái híyantu gosóde video biyan niya, ze video biyan niki Bangladecor Professor Doctor Yunus, ze niki president asé ehón ehón, híbar torfóttu uggwá interview diye Bangladecor uggwá TV channel or mazé. Sai íba English or mazé video, añí onorare tura gorí buzai dibolla cesta goijjum. Beci lamba video, onorattú zodi full video saito mone hoó dóile, ar zodi English sáte añáttu beci gorí buzó dóile onora añár TikTok or mazé ere sai fariba no. Te entu hokkán hotá hoiyé de ín añí zedún niki main point asé ín onorare buzai dibolla cesta goijjum. Sai video. Bangladesh hosts over a million of Rohingya refugees who fled Myanmar to escape violence. There are now reports that more Rohingya Muslims want to take refuge in Bangladesh as a civil war has started in Myanmar's Rakhine State. Will your government let refugees in, and how will you deal with the Rohingya issue? Oke, Bangladecor mazé hoóde 1 million toré bec foijjonto Rohingya ókkol hoóde ze niki Arkan state or mazé maramarir zoriya, lorair zoriya dáiccé Bangladecor mazé 1 million foijjonto asé. Toh ehónor zobanar mazé report mozin zana de ki aró Rohingya ókkol aiyér. Ínoré ki Bangladecor mazé golto diba ar ki no diba? Te dór dóile hítarar zenan niki mamala asé, nan hondilla gorí solve goriba? These Rohingyas are trickling in as trouble begins in Rakhine. More and more presence of the arms conflict in the nearby area. And Rakhine Rohingyas are trying to find a way to Ete Arkanor mazé hoóde Arkan Rohingya ókkol, Arkan hoóde zaganor mazé ítara hoóde holop bazi giyói, te hoóde hoóde more and more complex, armed complex en hoóde bagi ókkole maramari gorér, dhoilla bodhoilla gorér. Héndilla buli hoóde Rohingya ókkole sar Bangladecor ikká zaibolla. Escape that they're coming towards Bangladesh. Ítarar mone hoiyé de ki Bangladecor ikká zongoi. We can't stop them. Añára ítarare bon gorí no faijjum. Bangladecor president hoódde ki Rohingya ziín aiyér, ínoré bon gorí no faijjum. We can't push them back. Añára ítarare théli di no faijjum, buzán. Pushing them back means we are pushing them to death. Ítarare añára théli didde óile híanor mani óilde ítarare añára mari félai dí. I don't think any country can do that. Añáttu no lagedde ki héndilla honó dece gorí faribó de nan, manúic hodún théli diyaré mari félon. So we welcome people. Añára ítarare welcome di, añára ítarare estekbal gorí. Who come, let them come in. Zetará aiyér, tará aiyók. But it creates problem for us. Háli añárattú ekkán problem or. Problem for us because we already have nearly Kiyólla buli hoilé añárar decor mazé 1 million or toré uore foijjonto refugee ókkol asé. Million Rohingyas living in the country. We don't know what's the future of that. Hítarar mumor zindigi hondilla óibo de añí to hoi no fari, añára hoi no fari. Then on top of it, we have 200, 300 people almost every Fottín fottín aiyér 100, 200, 300, joldittú joldi hoóde beci óit fare. Every day coming in. This number builds up very quickly. So this is an additional burden. So we are worried about it. Añára beci perecanit así. We are trying to draw attention of the international community. How Añára mocuwara goijjum international community, duniyar community ókkol loi modot goríbolla buli. We don't have a solution right now. Añárattú honó ítarar solution nai, ítarar mamala hótom gorí dibolla buli ehón, ehón, ehón. But we kept the door open. But we keep the door open mani añára doroza kúla raikkum, border kúla raikkum en hoiyé de. Cannot push them back. That's Añára ítarare théli no diyum, théli di no faijjum. Absolutely unacceptable. Absolutely unacceptable mani yián ebbe mani dhowa no za de endilla ekkán ham. Théli di hoóde nan, théli di no faijjum en hoitó sádde. But we will be discussing this with our friends around the Añára ei hotá inor babote, Rohingyar issue r babote añára fuañijja ókkol asé duniyar mazé, zeddún dec ókkol asé, ítarar loi añára hotá ókkol hoiyum, mocuwara ókkol goijjum. Well, how to make sure that this is shared with Bangladesh. Bangladesh should not be the only country taking care of the Rohingyas. And luckily, many countries have offered to get some Rohingyas in their own country. Bangladesh ekkán dec no, Rohingyare rakédde aró dhoilla bodhoilla dec ókkol asé. Luckily hoódde aró dhoilla bodhoilla dec ókkol asé, Rohingya hodún hodún Rohingyare rakédde endilla dec ókkol. Tará nizor decor mazé arekkán dec, tará nizor decor mazé hodún decótte Rohingyare rakér en hoitó sádde. Although it's not a large number compared to what we have. Añárattú hoitó sádde añárar decót beci háli. But if you start, if you feel comfortable, you can probably every country share some. Tuáñrattú zodi endilla zodi honó decóttu loito mone hoó dóile óile hodún hodún loi faribó, hoitó sádde no. Ítarar problem gán, mamala gán solve ói zaibo fán. Burden with Bangladesh, we can ultimately find a solution in that. And also trying to bring pressure on Myanmar government. Toi Bormar governmentoré añára pressure dhaliyum, hítararé dhoilla bodhoilla hoiyum, dhoilla bodhoilla samana gora foribó de, endilla ham ókkol goijjum, pressure hoódde. Take them back, it's their citizen, and rehabilitate them. Hítarar Bormar decíttare, hítarar citizen ólaré hítarar decót loi zoó fán. So that a peace can be established with them. Hítarar decór mazé ammotto uzan gorí aró cánti foida gorí fare fán. And the government of Myanmar. So these are our efforts, and we are very, very grateful to the international community. Añára beci cúkuriya gorí duniyar community ókkolore, international community ókkolore, maincóre. For helping us. Añáráre modot gorédde nolla. To take care of all the Rohingyas. Beci Rohingya ókkolore modot gorédde, zedún Rohingya asé, edúnore modot gorédde nolla. Lastly, when is the interim government? Toi hoito saidde arekkán sual, hotókkunor mazé election óibo Bangladecor mazé, arommotto president election ziba asé iba, insade Bangladecor babote hotá hoiyé de no? Planning to hold fresh elections? As soon as possible, that's our Óit fare, zoldittú zoldi gorí fare election óibo de iba. Mandate. We want to come to the election and have a decent election. Cúndor uggwá election óit fare. Beautiful election and celebrate the Kúci mana de endilla uggwá election óit fare. Party ókkole, zedún niki party asé, edúne party or whatever party which ze zite taré di felaibó hoiyé de no, last ottu. Comes in, hand over the power to the newly elected government. So this should be as brief as possible. Zeto zoldi fare, héto zoldi óibo, kintu tuáñre date hoi no faijjum hon din de na, héen hoibo de no. We cannot give you date and time right now. This